Faatalofa i le maimoaga o le ta atunuu nei foi ua tatou feiloai i lenei aso fou. Malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama, faatalofa foi auauna totofi a le Atua, malo le soifua laulelei i a outou susuga i Sa Levi, ae alo maia se faaopoopoga foi lenei o tala o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala o faiga faaalatua ma faiga faatosina o faiga palota ua tele ina maimau ai nofoa o i latou e manumalo mai i faiga palota. E faapea foi le tulaga e pei ona soloia ai ia le nofoa o se tasi foi o sui a faipule lea ua faamaonia e le Faamasinoga le tulaga o le faia lea o auala faaalatua po o le faia lea o taumafaiga e soli ai le Tulafono ina ia faatau pe mailei ai le tulaga o le palota. I le itumalo lava ia o Vaimauga numera 3 i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei, o lea ua faailoa e se tasi o tinā le tulaga e pei ona tulai mai foi i le faiga palota lona itumalo. Lea foi ua agiga ai ma salalau ai i luga o upega o le tafailagi i nisi o faiga faaalatua e pei ona soloia ai nofoa o nisi i luma o le Faamasinoga. O se vililiga lenei o lenei tala. Moni la le mea lea. Ioe, mea moni lea le mea lea leaga lea na sau aumai le 200, lea e vaai ai maka o au. Ioe, ai ai maka o au ma lau fanau, toatele matou. Ioe. Lea la la fai atu lau tala Kimuia, a logologo uma le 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 tele koe fia aiga foi ia outou. Ioe, fia aiga foi ia outou. E koe fia aiga ia outou ke iloa foi outou. Kimuia, lea ua fai atu sao ai ia te oe. Ioe, lea ua ou fai atu ia te oe Kimuia, ke le koe aiga e le ke, ma le isi mea, ua e iloa a matou i aso faapenei, a, ua e iloa a matou i aso faapenei, a, ae e le talu na tulai mai, talu na tamoe ia tai. E le i vaaia ni tino o tai i totonu o aiga. A o oe, se ua ta le palota nei ae e sau foi ananafi, ua e sau faafia i totonu o le matou aiga. Ioe, ke sau tauanau lou tama, tauanau matou le fanau. Ia, o lau 200 na, ke kafekafe atu ai ai i o ma e kafekafe atu ai, se i ta tulai la i luga o le faamasinoga. Mai le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai, lea o lo o vaaia le poloketi o le miliona i faamaumauga a lea Matagaluega e 160,354 le aofai o tagata ua maua a latou faailoga po ua maua faamanuiaga o le $150 o le Back to School. O le faamanuiaga lea lea e agavaa mai ai ia le pepe faatoa fanau mai seia oo lava i se tasi o lau aosinasina i totonu o aiga taitasi ma totonu o lo tatou atunuu. I faamaumauga la a le Matagaluega i le itupa o alii o i latou ua maua ia tai 150, ua faamauina e 80,904 le aofai o i latou ua maua ia le seleni tai 150. I le itupa o tamaitai, ua faamauina e 79,450 le aofai o i latou ua maua lea faamanuiaga. Mo tagata matutua ua penisione e 9,415. Ae mo i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua e 1,931. Ua faamauina foi tausaga o i latou ua faapena ona maua ia faamanuiaga lenei o le 150 o le Back to School mai le pepe faatoa fanau mai e oo i le tausaga fa, po o le fa tausaga, ua faamauina 19,492. Mai le 5 tausaga agai le 12 tausaga, 34,788. Mai le 15 tausaga e oo atu i le 18 tausaga, ua faamauina e 22,524. O i latou o lo o aooga i le gata o le Iunivesite, ae faapea foi ia matātā eseese, ua faamauina 13,584. O i latou e 25 tausaga agai atu i le 34 tausaga, ua faamauina 18,616. 35 tausaga agai i le 44 tausaga, 15,447. Mo i latou e 45 tausaga e oo atu i le 64 tausaga, e 26,428. Ma i latou e 65 tausaga agai i luga atu, lea ua faamauina e 9,495. O le tupe atoa ua mafai ona faaaluina i lenei seleni po o nei faamanuiaga, lea ua faamauina ua $24 miliona 53 afe ma le $100. I nisi o tatou tala, e fitu fautasi o lea ua faamauina po ua faamaonia lea la tausinio mo le tuuga fautasi o le teuila mo Samoa lava ia. O vaa nei e aofia ai le vaa e tasi mai le motu tele i Salafai faapea vaa e ono lea o i nei i le motu o Upolu. Ua faailoa e se tasi o sui o le Pulega po o le sui o le Komiti, e le gata o le sui o le Pulega o le Matagaluega o Leoleo a o le sui foi o le Komiti o Tuuga Fautasi le Afioga Leau Salilo lea tulaga e pei ona i ai se faatalatalanoaga. O se auiliiliga lenei o lenei tala. O lea ua faamautu mai nisi fautasi e aafia ai le fautasi lea Salelologa o le tolotolo i Tamauli, o le fautasi o Manono, telefoni o le Vainuu, o le fautasi o le afioaga o Apia, ia, o le fautasi fou la lea fia tau i le vasa loloa, e mai foi i le afioaga o Manono Tai. O le vaa matautia la lea ua vaai atu i ai i le lisi lea ua faaopoopo le malu o Samoa. Le vaa lea lea e taumafai mai e le Matagaluega o Leoleo ma le Fuimu. Faapea o le say no to drugs. E, o le igoa lena foi lele mo le faasalalauga, ia ae la e la tusi ai lava le say no to drugs. Ia ona o lenei taimi i le campaign foi lea a le atunuu o lo o faagasolo. Ia o le vaa o le Malisi, ia le masalo o le a faamautu mai i se taimi e afifio mai ai le Komiti i se taimi o lumanai. E la ma le vaa o le afioaga o Puipaa, I mean, o le vaa lea le Littorina lea. Littorina, Toamua. Ia Toamua, sorry, o Toamua. Ia, masalo taeao lea e alu ai le asiasiga a le Komiti, ia ona faamautu ai lea. So, o vaa la na mo le tuuga Samoa. Ia. Lea e faia i le aso Foe laau. Foe laau, tuuga foi lea foe laau. O le tapenaga lava ia a le Komiti mo le faatulagaga o mea uma lava i le amata mai o le tuuga seia oo i le i le taimi foi lea e kigi lea ua saunoa i ai ia foi, o lo o sologa lelei, ma o le amata mai lava i tulaga masani e pei amata mai gatai o Faleula, o lo o galulue le Komiti mo le faapineina. O le taimi nei la, ia, o lea foi ua faamatuu atu e le Komiti ia le 15,000 i vaa ia mo le faaleleia o vaega foi ia o nai o la e toe fia faalelei ina ia mautinoa ia e mafai ona omai i le tuuga matua 100% uma vaa. Ia o le tulaga lena o lo o i ai i le taimi nei. O mo le silafia foi e tolu aso o le tuuga i le polokalame a le Komiti tele. Ia, o le aso Gafua e mo Foe Samoa, o le aso Lua, o lea e i ai le faamoemoe pe afai ae ae faamautu mai ia ia vaa e lima mai Amerika Samoa. Amerika Samoa, ia o vaa la na o le a tutuu i le aso lona lua. Ona faaiu ai lea i le tuuga i le aso Lulu. O le tuuga la, o vaa la ia a tatou i nei, e i ai ni latou foe sipuni. O le a tutuu ma le tolu pito i luga Tutuila pe a faapea e manuia ma taunuu mai. I nisi o tatou tala, i le maea ai o le taamilosaga siisii lea na talimalo ai lo tatou nuu, o lea ua faatulaga mai e 36 le tuufaatasiga o pine na ausia e le au siisii a Samoa. E 21 le aofa'i o pine auro, 12 pine siliva ma le tolu pine apamea. I le tuufaatasiga lava la ia o le itupa o tamaitai, o lea na maua ai e Samoa le tulaga muamua foi i le tuufaatasiga mo le itupa siisii o le itupa o tamaitai. O nisi na faapena foi ona faamanuiaina i nisi o faailoga e pei ona i ai ia le tamaitai o Seine Stowers, John Duffy faapea foi ia le Susuga ia Sanele Mao. Na molimauina le maualuga o taumafaiga ma le faatinoga alo ma tama fanau a le atunuu lea na tausinio e fai ma sui o le ausiisii o Samoa e tauavea le igoa o le atunuu. Na momoli foi le agaga faafetai e tauala atu i le Malo i le Afioga i le Sui Palemia Mulipola Anarosa Ale Molioo i le tapunia aloaia ai o lenei faamoemoe e faafetaia ai i latou uma aemaise o alo ma tama fanau a Samoa lea pei ona faamanuiaina i nisi o pine e pei ona i ai le tauvaga sa tausinio ai. I se tala faamauina e 40,000 Ausetalia le aofa'i o le seleni lea na maua e le ausiisii a Samoa o faailoga ia mai le taamilosaga atoa sa faagasolo. Saunoa foi le Afioga Tuaopepe Asiata Terry Wowok, o le maea ai o le taamilosaga ma faasafua ai loa le seleni, aua o lea ua agai atu ia sui o i latou sa faapena ona tausinio sa mafuta faatasi i se toga lauipiga ma agai ma latou seleni e feiloai ai ma aiga o le sa tapuaia faiva a o toesea mai alo ma fanau mo le tausinioga e pei ona faaiuina nei ma le manuia. Ma le tatou tala mulimuli o le amataga o lenei vaiaso lea na faamanatuina ai i le gata o Samoa nei e faapea foi atunuu uma o le lalolagi le aso faava o Malo mo i latou o lo o tautua ma auauna i le Matagaluega o le Ofisa o Tinei Mu. I Samoa nei lava ia na faamanatuina lenei sauniga e le gata na auai ai ia Minisita o le Kapeneta e faapea foi le saunoaga aami o le saunoaga autu lea lea na saunoa ai le Afioga i le Sui Palemia Mulipola Anarosa Ale Molioo. O se faaopoopoga lenei. O le autū mo le aso faapitoa o Tinei Mu i lenei tausaga, taimua i le saogalemu, siitia le tali atu, ma ua talafeauga tele mo galuega ma matatia ua ausia i lenei vaitau e le tatou Pulega. E aofia ai le faalauteleina aloaia o le vaega o auaunaga faapitoa o taavale e ave ai gasegase e pei ona faamaonia e le Kapeneta i le tausaga 2025. O lenei matatia o se ata manino lea o le agai pea i luma o le amanaia o le Pulega e ala i tomai ua siitia e ofoina atu ai le auaunaga atoatoa i o tatou tagata i taimi o faalavelave tutupu faafuasei. Taualuga o tala o mea na tutupu i Samoa i lenei aso, tatou feiloai i le aso a taeao. Faasoifua ia.